Saluton Jack, mi estas Carlo. Mi ĵus elaviadiliĝis. Ne, trankviliĝu. Mi veturos al via adreso senprobleme. Bonvenon en Ĝenevo, mi Carlo. Saluton, dankon. Eniu. Saluton! Saluton. Bonvenon nia hejme. Mi nomiĝas Florence. Dankegon pro via gastigado. Ĉu vi deziras trinki ion? Oh jes, plezure. Carlo, bonvolu demeti vian sakon. Dankon. Mi estas ĵurnalisto en Tetovo, mia hejmurbo en Makedonio. Yes. Nun mi skribas artikolojn pri la trajno en Eŭropo. Mi havas alian celon. Ĉu? Unu el niaj membroj malkovris ĵurnalon de 1951. Interessa. Ene de ĝi troviĝas artikolon kiu rakontas ke iam ĉiuj vilaĝanoj de Salvejo decidis studi Esperanton. Sed la teksto ne permesas situi la vilaĝon. Strange, se ĝi ekzistus, mi pensas ke la vilaĝo situas en la Valesa kantono. Ĉi-vespere ni kunsidos en la salono de nia asocio La Stelo. Do ni povas demandi si iuj membroj konas tiun vilaĝon. Saluton! Saluton! Kiel vi fartas? Saluton! Contenta de revidi vin davant. Tagon, ĉu vi bone estas? Mi prezentas al vi Carlo. Do ci estas juna amiko de Tejo, kiu vojaĝas ĉi tie. Kaj do mi preparas, estas ĵurnalisto kaj preparas kelkajn artikolojn. Bonvenon! Mi tre ĝojas. Saluton ĉiuj! Saluton! Silentu, mi petas. Dankon, mi volas bonvenigi mian amikon Carlo, kiu venas el Makedonio. Li estas ĵurnalisto. Dankon al vi, mi kore salutas vin, nome de la junulara grupo de esperantisto en Makedonio. Kiom longe vi restos en Ĝenevo? Nur unu nokto, poste mi iros al Ŝombi, ĉar mi devas skribi artikolon pri la svisaj trajnoj. Samtempe mi enketas pri vilaĝeto kiu nomiĝas Salvejo. Fakte, mia amiko Carlo enketas pri iu vilaĝo, kies vilaĝanoj parolas aŭ scipovas paroli Esperanton. Ĉu vi aŭdis pri tio? Tu es certas que ĝi ekzistas? Eble estas legendo. Mi kredas ke ne. Tiu artikolo en la gazeto klarigras pri ĝi. Tamen, pere de ĝi ni ne povas situi la vilaĝon en la Alpoj. Li iru al la turisma oficejo en la stacidomo, ili certe povos helpi vin. Dankon al ĉiuj, mi iros.
Ĉu vi estas Carlo? Yes, salute. Mi estas Luko. Plezuras konatiĝi kun vi. Ĉu vi bone vojaĝis? Yes, dankon. Sen probleme. Tre agrabla muziko. Estas folkloraj kantoj de nia regiono. Ili jodlas. Ĉu vi ŝatas? Yes, multe. Ĉiuj laborantoj ĉi tie estas volontuloj. La kolekto de fervoja materialo nombras inter alie pli ol 70 metroŝpurajn veturilojn. Kio signifas metroŝpura? La ŝpuro estas 1000 milimetroj. Do, 1 metro estas la mezuro inter la internaj relflankoj. Venu, estas la oro. La trajno ne atendas min. Longe vi membras en la Fervojista Federacio? Yes, ekde Pli ol 5 jaroj. Estis vere alia epoko. Kiun mi ŝategas? mi fotos vin kun la trajno.
Volonte. Bonan vojaĝon! Ne hezitu, revenu, kiam vi deziros. Ni gardu kontakton. Ĝis, amiko. Maria! Maria! Komm oben runter, es hat sich jemand verlaufen. Saluton, mi serĉas la vilaĝon Salvejo. Venu con mi. Was ist passiert? Oh Gott! Pardonu, mi nomiĝas Maria, kaj vi? Saluton, Maria, mi estas Carlo. Ĉu estis via patrino? Kial ŝi krucocignis? Oh, pro nenio. Vi bone parolas Esperanton. Avĉjo mia lernigis ĝin al mi. Kiam li junaĝis, mia avo Petro kaj lia frato Paŭlo studis Esperanton en la lernejo. Ĉu ili ankoraŭ vivas? Bedaŭrinde mia avo forpasis antaŭ 2 jarojn. Bonvolu helpi min. Mi serĉas la vilaĝeton Salvejo. Ĉu vi konas ĝin? Kial vi volas iri al Salvejo? Mi malkonsilas al vi grapi tiel foren, ĉar estas tro danĝere. La roko de la diablo riskas ĉiutage fali en la montaro kaj detrui la vilaĝeton. Mi ne timas. Mi devas iri tien. Estas mia celo. Estas mia avo, kiu skulptis ĝin. Mi esperas revidi vin. Mi ankaŭ, mi atendos vin. Bonŝance, Carlo. Dio protektu vin.
Saluton! Bonan tagon! Bonjour. Saluton. Ĉu vi povas paroli Esperanton? Yes, certe. Mi iras al salvejo. Ne estas tre malproksime de ĉi tie. Iru al tio direkto. Ankoraŭ 30 minutoj vi bezonas. Dankon, mi estas Carlo. Mi estas Ernesto, mi ĝojas koni vin. Kion vi skultas? Floroj kiu nomiĝas Edelvejso. Elektu unu, estas donaco por vi. Oh, dankegon. Mi prenas tiun malgrandan. Mi devas iri. Ĝis baldaŭ. Ĝis revido. Greta, ĉu vi bone dormis? Jes, kaj vi? Ankaŭ mi dankon. Saluton, signorinoj. Ĉu vi jam vidis lin? Ne, tute ne. Vi scias, ke neniu ekdelonge kuraĝas veni ĉi tien. Bonan tagon. Ĉu la roko de la diablo ne timigas vin? Ne vere, mi deziras resti 2 aŭ 3 tagojn en via vilaĝeto, kaj mi serĉas gastejon. Neniu hotelo estas en salvejo. Ĉu eblas trovi dormlokon ĉi tie? Mia patro kelkfoje gastigas vizitantojn. Mi estas Roberto. Mi nomiĝas Carlo. Mi plezuras koni vin. Mia patro Paulo estas la vilaĝestro de salvejo. Venu kun mi al lia ĉaledo. Saluton! Bonvenon! Bonvenon! Strange? Mi credis che Paolo ne plu gastigas. De longe ni ne plu vidis ilin. Eniru! Paĉjo, ni havas vizitanton. Bonan tagon.
Bonvenon en Salveio. Bonan tagon, signoro. Mia nomo estas Paolo. Demetu vian sakon, kaj sidiĝu. Ĝis. Mi eksciis, ke vi deziras viziti nin, ĉar mia nevino, Maria, telefonis al mi. Ŝi diris, ke vi estas obstina junulo, sed simpatia. Mi ĝojas. Mi estas makedonia esperantisto. Se vi konsentas, li plezure gastigos vin. Dankegon al vi. Saluton! Mia edzino Melodia. Mi kondukos vin al via ĉambro. Bonan tagon, signoro. Mi iras a la virka pro kun bela. Quentin, la frato de Maria, estas artisto. Li kreis speciale por mia naskiĝa treveno. Belega. Kiel vi aŭdis pri Salvejo? Ni malkovris ĵurnalon, kiu parolas pri via vilaĝo. Estas mia frato Petro, kiu verkis tiun tekston pri nia vilaĝeto. Salvejo nenie en mape aperas. Vi pravas. Mia frato mem kreis la nomon Salvejo. Estas kelkaj ĉaledoj. Mi estas ĵurnalisto kaj mi volis enqueti. Ĉu veras, ke ĉiuj vilaĝanoj parolas Esperanton? Jes, veras, sed estas longa rakonto. Ĵus post la dua mondmilito estis du komunumoj. Unu kiu parolis la svis-germanan, kaj la alia la francan. Pli kaj pli aperis multaj problemoj pro miskompreno. Estis bataloj, ekzemple pro prezo de kapro aŭ pri afero inter du bienoj, eĉ inter parencoj. Ne plu povis daŭri tiel. Oni diris al mi, ke okazis eĉ sovaĝaj murdoj. Ĉu veras? Ne. Estas legendoj, kiun oni rakontas en la valo. Mia frato kaj mi, ni bonŝance studis Esperanton dum niaj studoj kiel instruisto. Post tre grava kverelo da Ibara, ni decidis kunigi ĉiujn vilaĝanojn en diskutloko. Ni ambaŭlingve parolis al ili pri Esperanto kaj proponis, ke ni elektu tiun lingvon kiel komunikilon por Salvejo. Ĉiuj miris pri nia ideo kaj facile komprenis, ke estus la solvo por nia komunumo. Tuj ili voĉdonis nian proponon, eĉ la maljunuloj. Ĉu ĉiuj konsentis studi Esperanton? Jes, ĉar ĉiuj sciis, ke estis la plej bona solvo por Salvejo. Venu, la vespermanĝo estas preta. Dankon pro via bonvenigo. Saluton! Saluton! Saluton!
Estas la visitanto de Paolo. Antaŭe nia vilaĝeto ne havis nomon. Mia frato, kiu studis la latinan lingvon, nomis ĝin Salvejo, ĉar en la latina lingvo salve volas diri saluton. Kaj nun nia vilaĝeto estas loko kie oni sin salutas reciproke. Kiam li estis 60-jara, Petro malsupreniris edziĝi en la alia vilaĝo kaj restis tie kun sia familio. Mia kara nevino, Maria, ofte venas ni viziti nin. Ŝi estas ĉarma fraŭlino, ĉu ne? Ĉu veras ke la roko de la diablo estas danĝera montaro? Ne, estas legendo. Oni rakontas en la valo, ke se estas batalo inter ni, la roko de la diablo falos sur la vilaĝeto kaj detruos ĝin. Saluton, Carlo! Mi rekonis viajn paŝojn. Bonan matenon, Martino. Kiel bela estas via ĉapelo. Ĉu ĝi plaĉas al vi? Mi mem teksis. Jes, belegan laboron. Mi ankaŭ kreas ledajn brakringon. Granda artisto, gratulon. Mi preparis unu speciale por vi. Dankon, Martino. Mi estas tre tuŝata. Tiel vi pensos al ni ĉiuj. Dankegon. Neniam mi forgesos Salvejon. Ĉu vi pasigis belan ferion ĉi tie? Jes, tre. Ĉiuj estas bonvenigaj kaj amikemaj. Morgaŭ mi devos forigi. Bedaŭrinde. Ĉu ĉiujn odas? Bonege. Ĝis revido, ĉion bonan al vi. Ĝis, Carlo, ĝis. Ili demandas, havas ge. Jes estas bona. Pensi labori kun la kapo. Ĝis revido. Ĝis revido, bonan vojaĝon. Dankon. Ĝis revido. Cara amico, ne forgesu kion vi promesis. Neniam paroli pri nia vilaĝeto. Mi promesas. Revenu, kiam vi deziros. Vi estas ĉiam bonvena en Salvejo. Dankon. Bonan vojaĝon, amiko mia. Salutu la mondon de mi. Ĝis la... Bonan vojaĝon! Ĝis revido! Ĝis la...